¿Saben de dónde viene este sonido? Para saber eso, primero hay que ir donde la primera serie de Netflix, cual fue House of Cards. Si vemos el capítulo 1 de la temporada 1, vamos a dar cuenta que comienza así. Sin sonido, sin nada, solamente a Netflix Original Series. Ya en la segunda temporada, la cosa cambia un poco, apareciendo el antiguo logo de Netflix. Pero si nos vamos al último capítulo de la segunda temporada y vemos la última escena, sabremos el origen. Escuchen. Y en la temporada 3 ya fue adaptado.